Gwefan ydy Meddwl.org gafodd ei sefydlu mwyn darparu gofod i roi cyngor a chefnogaeth am iechyd meddwl drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna ystod o wybodaeth yna am gyflyrau gwahanol a symptoma gwahanol. Mae yna hefyd yr adran myfyrdodau, sef yr adran blogia. Dwi'n meddwl bod hwnna yn gallu bod yn andros o gefnogaeth i bobl ifanc deimlo fel bod nhw ddim yn ar eu hunain a maen nhw'n gallu darllen yn fanna am wahanol brofiadau a dod i weld mai nid nhw ydy'r unig rhai sydd yn delio efo'r math yma beth. Lenni ges i ddiagnosis bod gennym fi OCD a dyna sydd wedi bod wrth raidd cyfnodau tywyll dros yr 8 mlynedd diwethaf. Mae yna cyn gymaint o bobl yn camddeall neu'n camddehongli be ydi OCD a mae hynny wedi bod yn gymaint o rwystyr i mi'n bersonol i cael ddiagnosis, i rhannu be o'n i'n deimlo ar meddyliau tywyll na ni'n gael. Es i ati wedyn i greu vlog a mi ofynodd Meddwl.org os nhw'n gallu rhoid vlog yna ar eu gwefan nhw, nes i gytuno. A fyswn i'n dweud bod yn bwysig felly edrych ar bethau fel Meddwl.org, ymchwilio mewn i sut ydych chi'n deimlo, mwyn gwneud siŵr bod chi hefyd yn gweld yr hanesion o'r bobl yna sydd wedi dod trwy'r cyfnodau anodd yma. Oherwydd, na i'n dweud celwydd, mae yn anodd, ond dwi hefyd yn cymryd cryfder o'r ffaith bod fi'n gwybod bod yna bobl sydd wedi rhannu profiadau a dweud, dwi wedi bod trwy gyfnod anodd, ond dwi erbyn hyn drwyddi. Da ni wastad yn chwilio am gymorth o ran rhedeg y wefan ac hefyd am gyfraniadau i'r wefan gan bobl sydd wedi profi problemau o'r fath. Felly, os oes gan unrhyw arbenigedd yn benodol rhai technegol, cyfieithu neu unrhyw un sydd eisiau cyfrannu, fyddwn ni'n annog bod chi yn e-bostio ni ar gwefanmeddwl@gmail.com. Yn ein dilyn ni ar Facebook, tudalen Meddwl, neu yn dilyn @gwefanmeddwl ar Twitter.